Wel, croeso i sesiwn ddiweddara adfent amgen Eisteddfod Genedlaethol, lle dwi'n cael cwmni 4 i drafod i hoff garolau a'i chaneuon Nadolig. 2 arweinyddion sgoral sy'n gwybod yn iawn am be maen nhw'n sôn, Delyth Medi a Mari Pritchard. A 2, wel, methu ffindio project na phrodas. Trystan ac Emma wedi dod i ymuno hefo ni henog. Mi fyddwn ni'n clywed perfformiadau hefyd gan Steffan Rhys Hughes a Glain Rhys, a da ni gyd yn edrych ymlaen at hynny. Mi ddylswn ni'n nodi hefyd yn bod ni'n dilyn prosesa'r llywodraeth ar Covid-19 wrth baratoi ac wrth i'r noson fynd yn ei blaen. Ac ar hynny, Delyth, mae wedi bod yn flwyddyn wahanol, yn gorawl, mae wedi bod yn anodd i ni gyd gyfarfod ag ati. A chdi fel athrawes ysgol uwchradd hefyd yn gweld cyfnod y Nadolig falle hyd yn oed yn fwy heriol. Cyfnod ofnadw o heriol, ac i raddau mae'r sialens a edrych mlaen am rhywbeth wedi diflannu i raddau. Ond i ni wedi trio gwneud a dilyn y rheolau Covid, fel ti'n dweud, o gael partïon at ei gilydd a recordio tu fas, a cael bach o hwyl fel ni. So ni yn mynd i wneud rhyw fath o wasanaeth, creu fideo mewn gwirionedd yw o ryw awr o hyd, lle mae yna gyfle iddyn nhw i gymryd rhan, achos fel rheol, bob tachwedd ni'n gwneud sioe gerdd, felly mae hwnna wedi mynd. Does dim cyngor Nadolig fel rheol i ni'n gwneud yng ngapeli'r cylch Caerdydd yn lleol, a mae hwnna wedi mynd. Ac wrth gwrs mae cana, a dweud y gwir, mae cana wedi gwneud bach mwy o goginio na chanu yn rhithiol, achos ni dal yn cwrdd bob nos lun. Ti'n gwybod, mae'n rhyfedd oherwydd i ni dal wedi dysgu gosodiad cerddant, Cris neu byd o, ar Zoom. Sa wedi clywed nodyn. Ond o leia ni wedi trio. Ond ti dal yn trial cadw'r gymdeithas i fynd, a bod ti'n gweld y ffrindiau hyd yn oed bod nhw o bellter. Fi'n credu bod cadw'r pethau i fynd, boed yn rhithiol neu yn fyw, mor bwysig. Oeddech chdi'n sôn am gymdeithas a pha mor bwysig ydy hwnna. A Mari, ti'n gweithio efo plant a phobl ifanc fel arfer, a mae rhywun yn cysylltu'r Nadolig, falle fwy efo'r genhedlaeth yna. Sut ti wedi mynd ati i wneud yn siŵr fod y gymdeithas yna'n parhau? Wel, fel pawb arall am ni ar Zoom, ynde. Da ni gyd angen siars yn Zoom, dwi'n meddwl hyn. Ond fel mae Delyth yn dweud, pwysigrwydd cadw'r cysylltiad, achos mi ydw i, a dwi'n siŵr bod fi'n siarad ar ran y ddau yn eich eitha hefyd, di bod ofn colli'r cysylltiad ac colli 20 mlynedd o waith mewn ffordd, ynde. Ond beth sy'n hyfryd i mi ydi bod nhw dal isio. Mae'r pobl ifanc ma'n wydyn iawn, a mae gan nhw yn aml iawn pen dwi wedi teimlo, fel hyn, lle, nhw sydd wedi mynd, na, come on, na ni gario ymlaen. Mae nhw wedi ynghynnal i, a mae hwnna wedi bod yn andros o braf. A Trystan ag Emma, o ran, da ni mai drafod yn hoff garolau, chaneuon Nadolig. Beth sy'n cael chi yn y teimlad yn y mwyd yn Nadoligaidd yna? Os yna fath penodol o ganeuon? Wel, dwi'n meddwl mae'r sain band pres na, achos yn Dyniolen, oedd y band yn dod rownd y pentra yn flynyddol, yn dod i waelod y stryd, pawb yn mynd i drws, reid arian yn y bocs. So dwi'n meddwl mae sain band pres ydy rhywbeth sy'n cael fi, o bosib, in the mood, a gobeithio gan i glywed hynna yn fuan. Ac Ebba, be amdana chdi? Core, fyswn i'n deud, pan o'n i'n blentyn, o'n i'n canu mewn côr a oedden ni'n mynd rownd yn gwneud cyngherddau a wedyn yn fam i ddau o blant, un yn arbennig sydd yn hoffi canu. Di'r llall, not so much. Ond mae Annie, ers oedd hi'n bach, so o'n i wastad yn edrych ymlaen at y sioeau dyna oedd yn dechrau Dolig iddo fi, a wedyn am wahanol resymau wrth gwrs mae wedi tyfu rwan, so dos a ddim y cyngherddau yna. A Lenny, be fydd yn wahanol iddyn ni, ydy dwi'n edrych ymlaen i gael hi adre o coleg. So bydd hwnna'n rhywbeth newydd. So unwaith mae pawb gyda'n gilydd, y 4 yn ei dan yr un to, dyna pryd fydd y crackers yn dod allan. Da ni'n cysylltu chdi falle yn amlwg o ran dy gerddoriaeth efo Eden, ond o ran stwff yn Nadolig, ydy'r traddodiadol yr un mor bwysig ar cyfoes o ran yr math yna o ganeuon? O, yndi. I'r dair yn ni, a deud y gwir. Wel, pan nes i symud lawr i Gaerdydd, un o'r jobs cyntaf ges i oedd canu lleisiau cefndir i Caryl Parry Jones. Na chi job. Non a fi'n syth o coleg, a dyna lle oedden ni, cyfnod Dolig, achos oedd Caryl yn cael cyfresu Dolig, a oedden ni'n cael dysgu trefniant mwyaf bendigedig o gwahanol garolau gan Geraint Cynnan, a canu gyda fo, Geraint Griffiths, David Davies, Caryl. Oedd o just yr cyfnod mwyaf arbennig, felly dwi'n dieddol o feddwl am hwnna pan dwi'n meddwl am ganu carolau. A Mari a Delyth, pan da chi'n mynd ati i ddewis eich darna, be da chi'n meddwl sy'n creu carol dda?
Gyd i fi'n gyntaf Delyth. Tymod yng nghor meibion i'n ysgol, maen nhw'n dwlu ar un seren Delwyn Sion. Mae rhaid i honna ddod mas bob blwyddyn. Yn anffodus Lenny, dwi ddim felly, ond dwi wedi cael criw o'n nhw i wneud gyda'r safleoedd Covid ac ati yn y neuadd. A maen nhw'n dwlu ar un seren. I fi, falle bydde ddim falle'r dewis cyntaf i gor meibio. Cor meibio, mae'n canu clywch lir nef, ddyrchafol ac yn ddynol ac yn grif. Un seren yw'r ffefryn. Dipyn o gan. Dwi'n dieddol o wneud y ddau, dda ti'n siarad am y traddodiadol ar cyfoes. Ydy mae'r criw yn licio bethau cyfoes, ond dwi'n hoff iawn o ran, dwythaf ni'n welu nosol Dolig, achos dwi'n gwrando ar y mas, ti'n gwybod. A dwythaf modd efo sŵn, King's College a'r sŵn, cor y hogia mewn ffordd eglwysig, ynde. A felly mae'r dylanwad yna, dwi'n meddwl, dwi'n trio annog y cor i ddysgu pethau. Chydig yn heriol hefyd, a blwyddyn dwythan, nathon ni wneud gawdete, sydd yn rhywbeth o 5 ganrif, neu rhywbeth felly, ond fersiwn hefo percussion a, ti'n bod, so trio cyflwyno, gan i'n siŵr bod ni'n cofio yr gerddoriaeth traddodiadol, ond hefo chydig bach o twist allan da. A bwysig just cael amrywiaeth a bod nhw'n licio pob math o gerddoriaeth. Agor y drws i lobsgaws o bethau Nadoligaidd. A mae o'n esgus i gael sing-song yn dod os na ti'n gallu cael sing-song adag Dolig, wel, pryd ti'n gallu. Wel, da ni yma i glywed chydig o'ch dewisiadau chi, a Delyth, dwi'n droi at chdi gynta. Ti di mynd am y traddodiadol a rhywbeth Cymreig iawn. Pam mynd am y dewis yma? Ti'n pan mae rhywun yn gofyn i ti, beth yw dy hoff ffilm, beth yw dy hoff gan? Gosh, mae'n eitha anodd i ddewis, achos fi'n licio bach o bob peth, ti'n gwybod? Dwi'n licio bach o sport, dwi'n licio'r Joy to the World handel hefyd, ti'n gwybod sydd yn eto'n gordiol, a dwi'n hoffi 12 Days of Christmas, achos y twist ar, ti'n gwybod, y cyfeithiadau Cymraeg ffantastig sydd ar gael. Ond dwi wedi mynd mwy am, a dwi'n joio John Rutter, dyna un o fy hoff gyfansoddwyr. Achos mae alawon mor dylanegol ac mor cofiadwy, ti'n gwybod, a hef eitha oriog. Ti'n mynd siŵr iawn lle mae'r frawddeg nesaf yn dod. Carol Ganwyll ti'n meddwl amdano er enghraifft, a mae gen ti neidiadau o ryw 7 a 6 yn dod yn eitha sydyn. Mae jyst yn rhoi extra twist i ti i'r alaw, ti'n gwybod? Mae fe'n feistr. Ond yr un dwi wedi dewis ar gyfer y rhaglen yw Hwyangerdd Mair. Dwi wedi dewis hon yn un rheswm, oherwydd prin iawn yw carolau mewn amseriad cyfansawdd, mae'n 6-8, 6-8, felly ti'n clywed lilt y cryd mewn gwirionedd yn yr alaw, a mae'n glyfar iawn, a mae'n mor gynnil. Carol Hayden-Morris a Nantlais, wrth gwrs, y ddau, a chysylltiadau amlwg gyda'r Steddfod Genedlaethol. Nantlais wedi ennill y gader, sa'n cofio pryd, ond trwad y ganrif, fetha. A Hayden-Morris wedi cael ei addysg yn yr Academi Frenhinol yn Llundain ac yn Efrog Newydd. Ac wedi cyfansoddi rhywbeth mor gynnil. Alaw hyfryd symud cam wrth gam, Lovely Thirds yn dod lawr gyda'r hanganol, a mae'r cromatyddiaeth mewnol sydd yn iddi, yn arbennig y llinell alto, yn arbennig. Ar y diwedd. Gwych. A hefyd, mae mor Gymreig, mae'r briodas rhwng y gerddoriaeth a'r geiriau mor ffantastig, y gair cwsg, a'r wna yn cael ei ddal allan mor fendigedig. A mae jyst mor rhwydd i'w rando arno fe, ond mae wedi cuddio'r grefft. Dwi'n meddwl bod hi'n garol arbennig. Wel, da ni wedi cael eistedd ôl wan am mwynhau perfformiad cynta'r noson, a Steffan Rhys Hughes sy'n perfformio Sy'n Gwynt.
Delyth? Ias lawr yr asgwrn cefn am, bortread o'r hwyangerdd. A o'n i'n hoffi'r twists bach harmoniol newydd oedd gyda Steffan. Rwy'n licio pan mae rhywun yn rhoi rhyw stamp i hunan ar garol, a mi oedd yna rhyw ffresni o'r newydd yn yna. O, gwych, Steffan, diolch yn fawr. Ti'n mynd disgwyl dim byd arall gen Steff na? Siwr. A mae'n canu mor, ddim-hongar ac mor argoeddedig, meddwl bob gair. O, ffantastig. A'r chromatics mewnol yn plesio. O, joia hynna. Wel, da ni newydd cywair yn llythrenol wan, ond hefyd yn neidio ymlaen sawl cyfnod cerddorol, achos Trystan, mae dy ddewis di yn dod â ni chydig bach yn nes at y cyfnod yma, dydy. Ydy, allai just rhoi rhywbeth o disclaimer. Allai byth fynd dod i gymaint o fanylder a chi fan hyn. Da ni'n mynd disgwyl. Come on! Trystan a fi fel un. Be da ni'n da yma? Ond na, Huw, ti'n iawn. Dwi wedi gwiro ffwr o'r traddodiadol mewn gwirionedd, a mae yna album allan o'r enw Nadolig newydd, dianna fo, a mae'n album fendigedig, ddoth i allan o gwmpas 2006. Mae yna leisiad nabyddus, Non Parry, Elin Fflyr, Aled Pedric, ond y gan sy'n mynd am ryd i oddi ar yr album ydy y baban hwn, sy'n cael ei chanu gan anhygoel Dafydd Davies a'r hyfryd Miriam Isaac. A mae'r album a mae'r gan yma, mae'n berffaith o gwmpas adeg yma'r flwyddyn. Pan ti yn y tŷ yn dechrau paratoi lapio'n rhegion. Mae'n swnio'n very cliché yn dydi, lapio'n rhegion, paratoi'r bwyd. Ond mae wir yna. Neu os ti'n teithio yn y car i rwan bell, a mae yna ddigon lwyth o ganeuon anu. Ti'n canu yn y car? Y joio, morio canu ie, da. Ac twyd harmoneisio de, yn wrong. Ond ys neb callach. Ia, so mae'n gan special iawn, a dwi'n fan enfawr o lais Dafydd Davies. Dyna'r rheswm dwi wedi dewis y gan yma. Wel, dewch i ni gamwynhau perfformiad Steff a Glain. Maen nhw wedi ganu deuawd i ni rwan. Dyma'r baban hwn. Da ni angen t-shirts am yna nesaf. Mae hwn yn special. Ynddi, mae hwn yn special. Daw cwrlid y noson hir, daw goleg wan. Mi glywaf rhyweg wan gri yn dod i'r lan. Gyda Nadolig daw, y gri yn nes atai. Ac yna mae'r plentyn bach yn rhoi ei fyd i ni. Pan welaf y baban hwn, mae'r byd fel tai o'n peidio troi.
byd yn grŵn ac o lein i'r nef ymwedd y baban hwn. Mae gariad yn llenwi'r galon hon o hyd. Mae cryfder y teimlad hwn yma yn y cryd. Yng ngorfoledd nid y nos, mae wyn yn un seren glir. Sydd ar hen o ynghines iddo, roi ei fyd i mi. Pan welaf y baban hwn, mae'r byd fel taion peidio troi. Pan welaf y baban hwn, mae pob y forin mynd i ffoi. Mae 'na gariad pur a glân a gwir sy'n werth y byd yn grŵn. Ac o lein i'r nef ymwedd y baban hwn. Newyddion da yw'r gan dros y tir, fe ddaeth y baban bychan ar gwir, a heddiw da ni'n dathlu yr awr, pan ddaeth y babi bach i'r byd mawr. Pan welaf y baban hwn, mae'r byd fel taion peidio troi. Pan welaf y baban hwn, mae pob y forin mynd i ffoi. Mae 'na gariad pur a glân a gwir sy'n werth y byd yn grŵn. Ac o lein i'r nef ymwedd y baban hwn. Mae 'na gariad pur a glân a gwir sy'n werth y byd yn grŵn. Ac o lein i'r nef ymwedd y baban hwn. Newyddion da yw'r gan dros y tir. Trystan, ges ti dy blesio? Oh, just special. Fatha bod ni'n cael concert bach i ni'n hynna'n dydi. Ma'n neis. Dwi eisiau nhw ddod â album allan. Swn i'n brynu fo, swn i'n mysg y cynta. Nes di wenu trwy hwnna i Trw hwnna i gyd. A to be, o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i fynd. Dwi'n eisiau Ie. ddal o'i gilydd. Just mor special y ddau nhw. Nes ti'n trio? Na ddo, Dim cweit. na ddo. Wel, gan bod ni hanner ffordd drwy'r dewisiadau, ni'n meddwl bod fi'n mynd i destio faint ych chi'n gwybod am eich carolach caneuon Nadolig. Go iawn. Da ni'n mynd i'r quiz bach. Ond Sam Gobran anffodus, ella gwch chi ddarn o gaws. Rhyw lasad y win. Bys ar y botwm. Bys ar y botwm. Bzding. Cwestiwn cyntaf. Pa dôn adnabyddus i garol sy'n rhannu henw gyda chyfansoddwr enwog? Clywch li'r nef, Mendelssohn. Da iawn, Delyth. Werthu Delyth jyst atab na gyd, ddim na. Wy parchus ydy hi. Dal fyny. Di arfer. Athrawes, ie. I hen arfer. Fliw o honna. Marci Delyth. Nath Robert Arwyn sgwennu casgliad o ganeuon am y Nadolig gafodd ei perfformio gan Bryn Terfel a Llwyr Wyn. Be di enw'r casgliad? Atgofr ser. Delyth! Nes i hanner oed i llaw i fyny os gael ei ddeud. Oedd Mari rhyw hanner O'n ffordd i'n yna. gwybod yr atab, o'n i'n eisiau bod i'n rhy. Llaw lan. Dwi'n rhy barchus. Oce, Gefn, de. iawn. O'n i'n gwybod hwnna, just deud, oce? O'n i'n gwybod hwnna. Un o'r caneuon yn y casgliad ydi Ser y Nadolig o Llwyr Wyn yn ganu. Cofiwch bod ni siarad am Robert Arwyn. Sawl key change sydd yn y darn. Os nad 6. Nag oes. Does na'm gymaint. 4. Da iawn, Emma. Da iawn, Ems. 3 key change. Ie. Sa chromatic mewn hwn? Siwr o fod. Da ni'n joio'n chromatics mewn o.
Ym Hawlad y cafodd dawel nos i ysgrifennu. Dwi eisiau deud yr Almaen. O, allai ddall pam bod chdi'n dweud yr Almaen? Ond paid deud o. Austria. Di'n rili Austria. O, ma' ni. Ti dweud Austria. Yn agos. Pwy gyfansoddodd Iesu yw? Gareth Glyn. Sorry, Trystan. Gareth Glyn. Gareth Glyn. Da iawn, Gareth Glyn. Sorry, Trystan. Sorry, Cariad. Nes i exeitio bod fi'n Gei di gwybod. faddeuant. O'n i disgwyl i Mari gael hwnna fel rhywun o Sir Fôn, da. O da, ni'n Mae'r garol ganol gaeaf noethlwn fy hoff garol gyda llaw wedi throi'r Gymraeg gan Simon Jones, ond pwy sgwennodd y geiriau gwreiddiol pa fardd enwog? Anodd. Mae hon yn anodd. Mae hon yn un os nad ydych chi'n gwybod. Oi, roedd gwynt y geia. Hwna, y cyfeithiad yna. Ganol gaeaf. O, ie, mae na Oedd. ddau gyfeithiad. Os na. Ond pwy sydd gwneud A sa'n gwbod pa- gwreiddiol? In the pwy sy' bleak di- midwinter. Pas yw. Ie, sa'n gwbod. Christina Rossetti. Wrth gwrs. I ddeud eich di bwdi. Oedd hi'n ham hi, da. Dod o deiniolen. Hi sydd wedi gwneud y bwyd meno. Pwy gyfansoddodd ganol gaeaf noethlwn y gerddoriaeth? Nawr, dylen ni fod yn gwybod hwn, ond dwi ddim gyda fi. Dim Gustaf Haws. Gustaf Haws. Da iawn. Dwi ti'n bach yn shady off yn deud, con bod fi'n wrong. Mae'n mwy na fi, so just... Get in there. Na lot fwy o wmff ochr yna, does, na ochr yma. Mae'n lot fwy o... Mae'n rhai, mae'n gwybodaeth a talent. Dwi'n meddwl nhw'n chi ddan yr hyn yma. Meddwl. Be mae gwyl y baban yn dod nôl i'r byd yn ôl y gan gan Caryl Parry Jones? Gwen. Gwyn. Da iawn, Trystan. Daeth Dim ond gwyl y just baban a mi fydd gwen. Del, sit back and enjoy. Fi ar big ar draen. Mae mor gystadleuol, ti'n dweud. Mae geiriau o dawel ddinas Bethlehem wedi hysgrifennu gan fardd sy'n rhannu'r un enw ag un o chwaraewyr tîm pêl-droed Cymru. Be di enw'r bardd? Gareth Bale. Na, Ti'n bod o'r Cymru rwan? Cymru rwan. Oedd o'n Bordeaux? Oedd mae'n amddiffynwr i Gymru. O, paid... Mae Nylu nefyd, byddai'n cael rhyw bod fi'n gwybod. Ashley Williams. Aros yn munud. Ylwch am gyfenwa eitha poblogaidd. Dwi'n trio mynd trwy tîm Cymru. Ie, fel o dwi. Interest. Joe Allen ar y Ramsey, Gareth Bale. Williams. Rhog liw arall. Sa chi'n gwisgo rhywbeth ar eich... Pen. Ben. Ysgwydda. Pen. Ben. Ben. Ben Davies. Ben Davies! O, dwi'n gwybod o'n mynd adra. O, Wir Pen yn. Davies. Nid gari fi siarad. A'r cwestiwn ola, pa fand Cymraeg ganodd am seiniau tro cyntaf erioed fel eiran disgyn drwy'r coed? Deniola. Nes i'n gofio pa band o'na. O'n i'n efo nhw. Da iawn, Emma. Chdi oedd hi. O, sef Eden. Da iawn. I gyd yn gyfartal. Mam bach. Na, dwi'n meddwl o Delyth o bi o honna. Newch chi wedi editio'r cwrs na ni? Ie. Ond Eden, mae hwnna'n arwain i'n daclus iawn at Emma, yn dydi. A dy ddewis di, dwi'n meddwl Emma pan eisiau anwn yr e-bost yn gofyn am eich dewisiadau chi, dwi'n meddwl na chdi oedd y cyntaf i ateb yn ôl. Ti restr o 3. Allai just deud, mae hwnna'r tro cynta erioed yn fod digwydd. Wir. Ond oedd y dewisiadau, oedden nhw'n eitha amrywiol, ond dwi'n meddwl na'r thema fod y ddewis di wedi bod yn mynd ar chdi nôl i dy blentyndod, falla? Ti'n iawn. Felly, dwi wedi mynd nôl i'r cyfnod lle o'n i'n aelod, wel dyma sut nes i gwrdd â Non a Rachel a deud y gwir, pan o'n i tua 40 mlwydd oed a nes i ymelodi efo Côr y Glannau. A Gwen Parry Jones a Rhys Jones oedd yn rhedeg y côr. A dwi'n gwybod mam yn deud, gwranda, dwi wedi cael lle i chdi yn y côr yma, rhaid ti fynd, nos Fawrth. A fi'n deud, oh god mam, dwi'n eisiau mynd, mae'n llawn genod o glan clwyd. Maen nhw'n really tough a balli, na, allai'n mynd. Os ti'n mynd licio fo, ti'n mynd gorfod mynd eto. Wel, mi eis i. A Wrth dy fodd. dyna ni. Ie, y peth gorau nes i. Felly pan dwi'n meddwl am y cyfnod yma a adeg y Nadolig, dwi'n meddwl am y côr yna, achos oeddwn ni'n cynnal cyngherddau, nathon ni'n neud CD, wel,
cassette, achos oedd o mor hyn. Ond mae'r cassette, mae'r tap yn dod allan bob dolig. A wedyn, y garol yma, mi nathon ni ganu hon. Ond, so, y garol dwi wedi dewis ydy Carol Catrin, neu hwn yw fy mhlentyn ni. A oedden ni yn perfformio hon. Dwi wrth y modd efo pa mor syml ydy hi. Ond dwi'n meddwl fel, dwi wedi mynd yn hun, a falle ers i fi fod yn fam, mae just y geiriau. Mae'r geiriau'n llorio fi bob tro, a dwi wir yn edrych ymlaen i glywed hi'n cael ei perfformio. Wel, gyd i fwynhau rwan, achos mae Glain yn mynd i perfformio Carol Catrin. Emma, hwnna mynd chdi nôl i gyfnod cynnar iawn. Sawl blwyddyn. Dwi'n trio cyfrif dy ben fan yma. Faint o blynyddoedd. Genberig. Fydda ti'n canu nod allan? Arfer bod, ond ddim rwan. So dwi'n falch na Glain oedd yn gorfod. Top soprano oeddach chdi de? Arfer bod. Yn dy ddydd. Yn yn heyday. Wel, da ni'n troi wan at yn dewis ola ni, sef dewis Mari. Ac yn debyg i Emma, Mari, mae dy ddewis di hefyd atgof plentyn sydd gen ti'n de. Atgof cryf iawn. Dwi'n cysylltu'r garol. Dio ddim just am y gerddoriaeth. Dwi'n cysylltu hi efo lot o bethau hapus iawn. Yn gyntaf, yr amser pen ti'n dysgu chwarae piano, mae'n cymryd amser i'r beth sydd ar y dudalen ac dyfysedd di a beth ti'n ganu i neu synwyr. Ac pen gefis i'r llyfr lle oedd y garol mewn hi, mi ddigwyddodd o i mi. A wedyn, yr hyddi di chwarae gwahanol garolau yn y llyfr yma, ond pwy roedd y llyfr yma i mi oedd Gronwy. Mae Trystan yn nabod o. Gogodd yn alw fo. Pen o'n i'n blentio, beth ti'n galw bobl yn bethau gwirion. So ni alw fo'n Gronwy, jyst ar gyfer y rhaglen yma. A'n dod o Deiniolen, ac oedd o yn ganwr, oedd o'n denor. Oedd dad yn faswr mawr, mam yn soprano, a Sylvia chwaer mam, priod Gronwy'n alto. A mi oedden ni, dych chi'n gwybod, teulu bach nan toer, fel oedden ni ar y ffarm, mi oedden ni, oedden nhw'n cyrraedd, Sylvia Gronwy'n cyrraedd, a oedden ni'n gwylio'r car yn dod, ac oedden ni jyst yn gwybod bod y car yn llawn danteithion. Bocs o tangerines, bob dolyg. O'n i'n casau tangerines, dwi dal y byd nhw. Gronwy, ddim hefo ni ddim mwy na'n ffodus. Ond just oedd o yn chwarae'r organ yn capal ac yn cyfansoddi yn mynd o'na, a fo ddudodd, rhoddodd hon ymlaen i ddeud, chwarae hon wan. Fydda fo'n canu un llais, a fi'n canu'r llall. Wedyn, y gan ydy, dwi'n mynd i dweud, beth yw'r gan yma? Y gan yma ydy Seren Nadolig gan Mansell Thomas, a'r geiriau gan Huw Jones.
A mae'r geiriau'n hyfryd, ond beth sydd yn ddifyr amdani hi, mae wedi gosod fel deuawd. Sydd da ni gyd yn harmoneiddio dydan efo'n gilydd yn car a felly beth sy'n canu neu mae'n rhywun yn canu. So, mae'r ddeuawd yma wedi gosod a mae'r ddwy linell yn croesi gilydd yn wastadol a gesiwch be. Mae yna gromatics mewnol. Ti'n gweld? Hon hefyd. Ti'n gweld? Te mae'r noson Oes. dwi'n gwybod. Mae Emma'n edrych mlaen yn eithca. Felly, does na'n blwyddyn yn heibio na dwi'n gofyn i'r cor i chanu hi, just i fi. Mae'n golygu'r byd i mi'r garol yma. Wel, chdi'n sôn mai deuawd ydy hi'n wreiddiol, a da ni'n mynd i gael deuawd heno. Mae Steff a Glain yn mynd i perfformio seren Nadolig. Frian yr awyr fel disglairen, gwenau y seren ar Bethlehem, o bryn y preseb Iesu fab Mair, twasod tangnefedd ar wely gwair. Doethion o'r dwyrain a'i rhoddion drud, cor o angalion yn canu'n hyd, gwylaidd fugeiliaid o ben y bryd, yn yr ystabal yn syllyn sy'n, tra gwena'r seren fel disglairen, fe aned baban y Bethlehem. Mari, reit emosiynol yn gwrando yma? Mae jyst mynd â fi'n syth yn ôl. Mae'n gan fyr, mae jyst yn symud mor hwydd a mae'r ffordd ydych chi chanu hi jyst. Ia, neu beth anghofio hwnna. Mae eisiau recordio hwnna hefyd. Oes. Da ni eisiau sydd i. A gan i ddod yn ôl i fama i ddathlu. Union. Wel, dyna ni wedi clywed dewisiadau'r 4 ohonoch chi. Dwi'n meddwl ddylsyn ni gyd ddiolch i Steff a Glain am ei wir. gwaith a'i perfformiadau. Fawr iawn. Arbennig. A hefyd diolch i Iwan ac Elis ac i criw Canadeli am adael ni ddod yma heno yma. Diolch yn fawr iawn i bawb. Ac i chi'ch 4, dwi wedi mwynhau cael dod allan o tŷ. Diolch am y gwahoddiad. Nadolig llawn i chi. Joiwch y canu garolau. A gobeithio flwyddyn nesaf gawn ni ddod at yn gilydd Ie, dipyn mwy wir. Gobeithio. na da ni wedi cael flwyddyn yma. Felly, yr unig beth sydd ar ôl i wneud ydy dymuno Nadolig llawen iawn i bawb a blwyddyn newydd dda i chi gyd. Newyddion da